Díochait, a d'urbhla. Tá súil agam go bhfuil tú ag buint taitneamh as an deire seachtaine a chara. An nod teanga a ólam ná í a úsáid go minic. In our bubble tá deisina léithúla an ghaeilge a chleachta. Agus tá mochaíocht agat agus cairde fud an dahan. Ach cad faoi I measc an ghnáphobal. Tá mocháltaí ag skype na ghaeilge ina díortha hain, ina guntaithe hain, ina glána hain. Is fiú agus is féidir. Mothig an agla, agus déan é nos. Ní chaithí tú bheith líofa. An sprach ná bheith le chéile. Taitneamh a bhaint as. Cúpla focail a úsáid agus a ólam. Iarracht a dhéanamh. Agus ardjanga a chéilúra. Cad atá uat? Spás. Déadach sibh búla le chéile I leabharlann. Aglas. Teachtarne. Scoil. nó ionad pobal. Níos fearr fós. Bí bígí ag siúl nó ag ri nó iversaí faoin air. Cabhríonn nádúir agus glúiseacht an próiseas fólama. Ach chuní. Féach mothaíomh gréasáin. irishwithmolly.com. Chun bilóg ledanna a áil. Le fuam nniu agus córá san áireamh. nó íos lódáil an seo. Circle córá. Hi. Díochait. Dia is murchait. Dia díobh. Dia is mar a díobh. Cad is anam dit. Is mise Molly. Molly is anam dom. Cunas atá tú. Tá grúpaí ag teacht an bhód gach seachtain. Mas má leat snas a chur de chuid gaeilge nó tosú ón tús. Ba lascaní móra mo chuirsaí don ine roimh. Clicáil an nasc chun dolasteach sa lista feitheamh. Tá glundar mo chrí, gaeilge a úsáid libh gach lá. Sibh a chluistáil ag fiabhsú agus ag fás. Agus ardjanga álín a churchan cín le chéile. Táim fíormhuíoch díobh, go léir as bheith an seo. Níos mó ná píos a cracha atá ann. Mission anama atá ann. Grá mór. Túr ara. Molly.